dernière place de Sandro, c'est Rivière, c'est Rivière en cavalier de ce Grand Prix royal à l'occasion de ce top finalisé sur la ligne internationale du Salon du Cheval de Paris, qui a reçu les coups de Cheval. Le week-end pour cette année. Et bien la voici, celle qui s'élance en premier dans ce Grand Prix poney. Vous savez, elle n'a pas la tâche facile de débuter cette épreuve. Elle est en compagnie de Nuage de la Rivière. Et vos encouragements, s'il vous plaît, pour Charline boisnay-caduc. Ah. Et bien voici l'arrivée.